kwbangma borok tini kwrak salo haphango tongnai bodolni samung humungno chajakya wngma bai BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Purno Rani Aslong saka, tongkosong lukurokni mungwi je rang phaio, a rang kisaswk neta petuarok chai khibio, mungsa phano manthai soktai manbaiya borok. Haini bagwi BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha, saka Purno Rani Aslong. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! BJP tai CPM yakarwi phainai rokno Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP tai CPIM yakarwi phainai rokno Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Ni mung khe? Bumung khe? Kami khe Bopara? Suchindra. Suchindra, Purbo Gobindobari na? Hinkhe tinio nwng je CPM ba BJP yakar phaimani, Tipra Motha je phaimani, tamo uddesho twiwi nwng tini Tipra Motha bana romphaikha? Khaikha, ang bo prai 2011 ni CPM panchayat ni member rok khai phaikha. Kwdwkma, akhe tabuk khe o CPM rok bo somoi kwrwi kha, akhe CPM bo he nijini jati bwsa se, akhe Motha bo, o BJP banai ta tongnai rok bo nijini bwsa bale bachajak, bachajak hinpa choritro no nugwi ang oyang khe thangni muchungliya je sa jati no tisa thok wngjagwi bwskango kaham twi thok wngjagwi o haini bagwi ang phaikha. Hambai. Ang hinkhe tongmani ani post hin dugmani hinkhe ani purbo kwlai phi. Tini rangkhok poisa parani muide te je kono phaidi buise ani nama yak sama ja bang chalaina ang sibo siri abno. O haini bagwi ang bo kosto wngjagwi tongwi ang bo phaikha. Tini je phang ste ang ma pha ma chatwi ma siya pathung te thwi pa thwi te hang pa hang te to ba ani bo burka hala udhikar tongo. Ang bui hin te ini buini odong ralai rwnam bo udhikar lai tongnam. Hingkha ani nai radi purbe yo bo agi yo. Dek santi packet kaha bani nen se 10,000, 12,000 bijago ang. Khapu tini alu tini da pha macha ani bwsa mani bai ang onek kosto sasti khiya mang phidi se ang. Nai di joto parani borok bo sung nai di ang sujra sasti khe mang phija. Ebno 3,000 jani go siyo, ebno 2,000 go siyo. Tiho romya. O ta sake bo hai daire sama ho ani bo bwkha go swijak mo tong phale. Mo mama Holindra sana khai rwgo. Hingke chini purbo klani tini rega wngthoi, charani kam khainai wngthoi, je kono jinsi bwsano ata Dobindra phacha thwrsa tong. O haini bagwi bobo ano samung kaham tangjak mutung khai, ang bo bini logi no bono pama rw sina. Mai khe chwng to tini chwngno khoma khaijadi, chwng tini yak chani pasu.